מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף י"ז עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די גמרא אז העיד יוסי בן אליעזר איש צרידה אז משקין בית מטבחיא אז זיי זענען טהור, משקין אין בית המקדש זיי זענען טהור. די גמרא פארשטאנען וואס איז די מקור הלכה פון אים, פארוואס האלט ער אז משקין אין בית המקדש איז טהור, האט די גמרא פארשטאנען אזוי, אז בעצם די גאנצע טומאת משקין איז נאר דרבנן, ממילא היות ס'איז נאר די הלכה דרבנן, אויב אזוי אין בית המקדש איז אינו נוהג, און ממילא דארף איך נישט אכטונג געבן, און ממילא אלע משקין אין בית המקדש, אלעס איז טהור. מה שאין כן אוודאי וואלט עס געווען א דאורייתא, אוודאי קען איך נישט גיין מבטל זיין א דאורייתא פארן בית המקדש, און ממילא אוודאי וואלט אלעס געווען טמא, אדער וואלט געקענט ווערן טמא, אבער דאס איז קלאר היות די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, אויב אזוי דרבנן איז בית המקדש, האט מען נישט געדארפט נוהג זיין, און ממילא האט יוסי בן אליעזר איש צרידה געזאגט אז משקין בית מטבחיא איז דכן. אונז האבן נאר געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט לוי אויף ווי ווייט גייט עס, גייט עס דווקא אויף משקין בית מטבחיא, דאס הייסט דווקא וואסער מיט בלוט, אדער ניין מטבחיא, און דאס אינקלוד אפילו אויל, און אפילו וויין, אבער דאס איז נאר געווען א מחלוקת א דיטעיל וואס יוסי בן אליעזר האט געזאגט, אבער זיי האבן אלע געהאלטן אז באמת טומאת משקין איז דרבנן, און ממילא וויבאלד ס'איז די וויבאלד מ'האנדלט זיך אין בית המקדש, אויב אזוי דארטן קען איך מיקל זיין. אונז האבן אויך געהאט א מחלוקת וואס וועט זיין לגבי משקין, די גמרא געברענגט אויף דף טז פינף שיטות, אונז האבן געהאט דארטן, טאמער כ'האב געהאט משקין וואס כ'האב געהאט א שאלה צו ס'איז געווארן טמא, האט די גמרא געזאגט, די הלכה אויף דעם ווענדט זיך צו איך האלט טומאת משקין איז דאורייתא, צו טומאת משקין איז דרבנן. אויב האלט איך טומאת משקין איז דאורייתא, אויב אזוי קומט אויס מוז איך מחמיר זיין. אויב האלט איך טומאת משקין איז נאר דרבנן, אויב אזוי קען איך מיקל זיין. אזוי אויך האט די גמרא געברענגט דארטן, אז וואס איז טאמער כ'האב א ספק מיין וואסער אדער מיין משקה וואס איז טמא, האב איך א ספק צו ס'האט אנגערירט מיין עסן, כ'האב א ספק צו ס'האט אנגערירט מיין כלי, אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער ס'ווענדט זיך, אויב האלט איך טומאת משקין איז דאורייתא, אויב אזוי דארף איך מחמיר זיין, אויב האלט איך טומאת משקין איז דרבנן, אויב אזוי קען איך מיקל זיין. איז לאמיר אנהייבן די גמרא יעצט, צוויי שורות פון אויבן. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, וואס דו האסט יעצט געזאגט אז העיד יוסי בן אליעזר איש צרידה אז ס'איז אלעס דכן, ס'איז אלעס טהור, פארוואס? אזוי ווי מ'האט מסביר געווען, ווייל ער האט געהאלטן באמת ס'איז נאר דרבנן, היות ס'איז נאר א איסור דרבנן, אויב אזוי אין בית המקדש האט מען נישט געדארפט נוהג זיין. קומט רב פפא זאגט רב פפא ניין. אפילו למאן דאמר טומאת משקין דאורייתא, אפילו לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן טומאת משקין איז דאורייתא, ווי למשל רבי יהודה אדער רבי אליעזר וואס זיי האבן געהאלטן אז טומאת משקין איז דאורייתא, זאגט ער משקין בית מטבחיא הלכתא גמירי לה, ביי משקין בית מטבחיא איז דא א שפעציעלע היתר, איך דארף נישט צוקומען וואס יוסי בן אליעזר האט געזאגט וויבאלד ס'איז דרבנן, רבנן בית המקדש נישט נוהג, ניין, ס'איז פשוט הלכה למשה מסיני אז משקין בית מטבחיא אז ס'איז אלעס טהור דארטן, ס'האט נישט צו טוהן ווייל ס'איז דרבנן, אין אמת'ן אריין קען זיין ס'איז א דאורייתא. איי אויב אזוי וויאזוי קען איך מבטל זיין א דאורייתא אין בית המקדש? די תירוץ איז, ס'איז א פשוטע הלכה למשה מסיני. דאס איז געווען די חידוש וואס רב פפא האט געזאגט. אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא, האט רב הונא בריה דרב נתן געזאגט צו רב פפא, פארשטיי נישט, ואלא הא דאמר רב אלעזר, רב אלעזר האט דאך געזאגט, אין טומאה למשקין כל עיקר, רב אלעזר האט געהאלטן, ס'נישטא אזא מושג מדאורייתא אז משקה זאל קענען ווערן טמא, און וואס איז געווען זיין ראיה? זאגט ער תדע שהרי העיד יוסי בן אליעזר איש צרידה על משקין בית מטבחיא דכן, זאגט רב אלעזר, פון ווי ווייס איך אז ס'נישטא קיין טומאת משקין מדאורייתא, זאגט ער קוק, זעסט דאך יוסי בן אליעזר געזאגט אז אין בית המקדש נישטא קיין טומאה פאר אלע משקין, ווי אזוי קען עס זיין? אויב איז עס א דאורייתא קען איך דאך נישט גיין מבטל זיין דאורייתא'ס אין בית המקדש, אלא מוז זיין אז יוסי בן אליעזר האט פארשטאנען אז ס'איז נאר דרבנן, און ממילא היות ס'איז נאר דרבנן, אויב אזוי זאג איך אלעס איז דכן, אז אלעס איז טהור, און ממילא דאס איז געווען וואס רבי אלעזר האט גענוצט אלס ראיה צו זיך צו זאגן אז משקין קען נישט ווערן טמא מדאורייתא. און ממילא פירט ער אויס און ער פרעגט, ואי הלכתא גמירי לה, אויב זאגסטו רב פפא אז איך לערן עס אויס פון הלכה למשה מסיני, און בעצם קען יא זיין עס א דאורייתא, אויב אזוי מי גמרינן מינה, קען קומען רבי אלעזר און זאגן איך לערן עס ארויס פון יוסי בן אליעזר? דו ווילסט נוצן יוסי בן אליעזר אלס ראיה צו דיך אז משקין קען נישט ווערן טמא מדאורייתא, אויב דו פיר רב פפא קומט דאך אויס אז בעצם אוודאי ס'איז יא דא מדאורייתא טומאת משקין, איי בית המקדש, הלכה למשה מסיני, אויב אזוי וואלט עס דאך נישט געווען קיין ראיה צו רבי אלעזר, אבער היות איך זעה דאך יא אז רבי אלעזר נוצט רבי יוסי בן אליעזר אלס ראיה צו זיך, איז דאך א ראיה אז באמת די סיבה פארוואס אין בית המקדש האב איך נישט געהאלטן פון פון טומאת משקין איז ווייל ס'איז דרבנן, און היות די גאנצע טומאת משקין איז נאר דרבנן, אין בית המקדש איז אינו נוהג, און ממילא קען רבי אלעזר קומען זאגן איך האלט אז טומאת משקין איז נאר דרבנן, הא ראיה זעסט דאך אז אין בית המקדש האט מען נישט נוהג געווען, און ממילא זאגט ער צו רב פפא, וואס דו זאגסט אז ס'איז נאר הלכה למשה מסיני איז נישט אמת. גייט די גמרא פרעגן נאך א קשיא אויף רב פפא, אמר ליה רבינא לרב אשי, האט רבינא געזאגט צו רב אשי, והא רב שמעון דאמר טומאת משקין דאורייתא, רב שמעון איז דאך געווען דער וואס האט געהאלטן אז טומאת משקין איז דאורייתא, דתניא אונז האבן געלערנט, דאס איז ווייטער די ברייתא וואס אונז האבן געלערנט דף טז, דתניא רבי יוסי ורבי שמעון אומרים לכלים טהורין לאוכלין טמאין, רבי שמעון האט געזאגט אז אויב האב איך א ספק צו מיין משקה האט אנגערירט עסן, דעמאלס זאג איך אז וואס? אז ס'איז טמא. זע איך דאך פון דעם אז וויבאלד ער האט געהאלטן אז טאמער מיין משקה רירט אן מיין עסן איז עס טמא, זע איך דאך אז ער האט געהאלטן אז טומאת משקין איז דאורייתא. יעצט והכא קאמר ר' שמעון, און דא האט ר' שמעון געזאגט ביי אונז די ערשטע שורה פונעם דף, בכלים טמאין, בקרקע טהורין, ר' שמעון קומט זאגן א חידוש, ר' שמעון האט געזאגט, דו ר' יוסי בן אליעזר זאגסט מיר אז טומאת משקין אין בית המקדש איז אלעס טהור, זאגט ר' שמעון ס'נישט אמת, אלעס קען ווערן טמא, נאר וואס, די איינציגסטע זאך וואס קען נישט ווערן טמא איז משקין וואס ליגט אויפן ערד, היות מדאורייתא משקין וואס ליגט אויפן ערד קוק איך אן ווי א מקווה'לע, און ממילא, מדאורייתא איז די וואסער א טהור'דיגע זאך, און ממילא דווקא ווען האב איך מתיר געווען משקין בית מיט די בחי', דאס איז געווען נאר וואסער וואס ליגט אויפן ערד, ס'איז געווען א פאדל דארטן, אויב אזוי מדאורייתא איז עס א כשר'ע מקווה, קען עס נישט ווערן טמא, אבער כלים וואס האבן אין זיך וואסער, אוודאי קען די וואסער יא ווערן טמא. איז טענה'ט די גמרא, זעהסטו דאך דא אז רבי שמעון גייט מיט זיין מהלך אז טומאת משקין קען ווערן טמא מדאורייתא, און ממילא אז דו האסט וואסער אין דיין כלי, אוודאי קען עס יא ווערן טמא. און ממילא פירט די גמרא אויס און זאגט ואי הלכתא היא, אויב גיי איך לפי דיר רב פפא, וואס דו האלטסט אז הלכתא היא אז ס'הלכה למשה מסיני, אויב אזוי מה לי בכלים מה לי בקרקע, וואס קומסטו מיר זאגן אז בקרקע דארטן קען עס נישט ווערן טמא, אבער אין די כלי קען עס יא ווערן טמא, ווייל באמת איז עס טומאת משקין איז דאורייתא, אויב האב איך הלכה למשה מסיני, וואס גייט מיך אן צו עס ליגט אויפן ערד, צו עס ליגט אויפן כלי, משקין איז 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 אין בית המקדש איז טהור, און ממילא פון דעם וואס איך זעה אז רבי שמעון האט געזאגט אז אין די כלים איז עס יא טמא, פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן באמת אז עס איז דאורייתא, און איך קען נישט קומען מבטל זיין א דאורייתא אין בית המקדש, און פון הלכה למשה מסיני האט ער קיינמאל נישט געהערט, און ממילא פרעג איך נאך א קשיא אויף דיך רב פפא, וויאזוי קענסטו מיר קענען זאגן אז משקין אין בית המקדש איז טהור אלס הלכה למשה מסיני? זאגט די גמרא קשיא, איך הער דיין קשיא, אבער נישט תיובתא, ס'איז קשיא. אמר רב פפא, איז יעצט רב פפא מסביר אביסל בעסער ר' שמעון. זאגט רב פפא, הא דאמרת בקרקע טהורין, דאס וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז ר' שמעון האט געזאגט אז דווקא וואסער אין בית המקדש, אבער נאר ווען עס ליגט אויפן ערד איז עס טהור, זאגט רב פפא לא שנו אלא מים, דאס איז דווקא ביי וואסער, אבל דם לא, וואס דו האסט געזאגט מטפחיא, מטבחיא, נישטא אזא זאך, נאר וואסער איז געזאגט געווארן דעם היתר, און מים נמי לא אמרין, און אפילו ביי וואסער זאג איך נישט אז ס'איז טהור אלא דהוה רביעית, דאס איז דווקא אז איך האב א רביעית וואס ליגט צוזאמען אויפן ערד, קוק איך עס אן ווי א מקווה'לע, דחזי להטביל ביה מחטין וצינורות, איך קען טובל'ען דארטן קליינע זאכן, און ממילא אויף דעם איז געזאגט געווארן אז משקין בית מטבחיא איז טהור, אבל לא הוה רביעית, אבער איז עס נישט קיין רביעית, טמאין, און האלט ר' שמעון, נישט נאר אז טאמער ס'נישט קיין רביעית אוודאי איז עס טמא, נאר אפילו א זאך עס ליגט אין א כלי, אוודאי, טומאת משקין איז דאורייתא, איך קען נישט קומען מטמא זיין, איך קען נישט קומען סתם מיקל זיין אין בית המקדש משקין, און ממילא האלט ער אלעס איז טמא, חוץ טאמער איך האב א פאדל פון וואסער אויפן ערד וואס איז מער ווי א רביעית. זאגט די גמרא ווייטער, אמר מר, האט מר געזאגט, רבי יהודה אומר לכל טמא, רבי יהודה האט געזאגט אז דארטן דף ט"ז אז לכל טמא, משקין אליינס קען ווערן טמא, משקין קען מטמא זיין אוכל, און משקין קען אפילו מטמא זיין א כלי. זאגט די גמרא למימרא דסבר רבי יהודה טומאת משקין לטמא טומאת כלים דאורייתא, פון דעם וואס איך זע אז רבי יהודה האט גע'פסק'נט אויב האב איך א ספק צו מיין טמא'נע משקה האט אנגערירט א כלי זאג איך אז ס'איז טמא, פארוואס זאגט ער ס'איז טמא? לכאורה איך האב דאך נאר א ספק, מוז דאך זיין אז רבי יהודה האט געהאלטן אז משקין זאל מטמא זיין א כלי איז א דאורייתא'דיגע הלכה, און ממילא אז דו האסט א ספק מוזטו זאגן כ'מוז מחמיר זיין, כ'דארף זאגן ס'איז טמא. אויף דעם פרעגט די גמרא והתנן אונז האבן געלערנט, כל הכלים שיש להן אחורים ותוך, אלע כלים וואס האבן א חלק וואס איז אינעווייניג אינדערויסן, ווי די גמרא געבט א משל, כגון הכרים והכסתות, ווי למשל א קישן, א דאכענע, והשקין והמצופין, דאס איז סארטן זעקלעך, וואס איך קען עס נוצן אינעווייניג, קען עס זיך אויך דרייען און שפעטער זאגן, כאילו אויסדרייען אינסייד אוט. איז די הלכה איז דארטן נטמא תוכו נטמא גבו, אויב ס'איז געווארן טמא פון אינעווייניג, ס'הייסט לאמיר זאגן ס'איז געווארן פון אינעווייניג איז אריינגעקומען א טומאה, איז די הלכה איז אז נטמא גבו, אז פון אינדרויסן וועט עס אויך ווערן טמא, אבער טאמער ס'איז נטמא גבו, אויב פון אינדרויסן איז געווארן טמא, איז די הלכה איז לא נטמא תוכו, ס'וועט נישט ווערן טמא פון אינעווייניג. יעצט אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט געווארן, ס'ווענדט זיך וואו ס'האט אנגערירט די טומאה, דאס איז דווקא שנטמאו מחמת משקין, דווקא טאמער די מקור הטומאה איז געווען פון משקין, וויבאלד משקין איז עפעס א שוואכערע זאך, קען עס נישט גלייך מטמא זיין די גאנצע זאך, און ממילא כאפט זיך א חילוק וואו ס'האט אנגערירט. אבל נטמאו מחמת שרץ, אבער טאמער ס'איז געקומען א שטארקע טומאה, ווי א שרץ, דעמאלס נטמא תוכו, נטמא גבו, נטמא גבו, נטמא תוכו, איז די גאנצע זאך טמא געווארן. דאס הייסט, לייגט רבי יהודה צו און זאגט אזוי, אויב די טומאה איז געקומען דורך משקין, דעמאלס זאג איך ס'איז אביסל א שוואכערע זאך, און ממילא דארף איך אנקוקן וואו ס'האט אנגערירט, אבער טאמער ס'איז געווען א שרץ וואס האט אנגערירט דעם קישן, דעמאלס זאג איך די גאנצע זאך ווערט טמא, נישט קיין חילוק וואו ס'האט אנגערירט. פירט די גמרא אויס, ואי סלקא דעתך, אויב זאגסטו מיר יעצט, אזוי ווי אונז האבן פריער מסביר געווען, אז טומאת משקין לטמא כלים דאורייתא, אויב זאגסטו מיר לפי רבי יהודה אז ער האט געהאלטן אז טומאת משקין איז א דאורייתא, אויב אזוי מה לי נטמא מחמת משקין, מה לי נטמא מחמת שרץ, וואס גייט מיך אן, צו מיין קישן איז טמא געווארן דורך א משקין, און דעמאלס זאגסטו מיר אה, ס'ווענדט זיך ווי מ'האט אנגערירט, צו עס האט אנגערירט לגבי א שרץ, און דעמאלס זאג איך די גאנצע זאך ווערט טמא, דו האסט דאך יעצט געזאגט אז לפי רבי יהודה טומאת משקין איז דאורייתא און אפילו מ'איז מטמא זיין כלים, אויב אזוי קומט דאך אויס אז סיי דאס וואס ס'רירט אן מיין קישן דורך א שרץ, סיי טאמער ס'רירט אן מיין קישן דורך א משקין, ס'איז דאך אלעס א דאורייתא, און ממילא היות ביידע האבן די זעלבע שטארקייט, ביידע זענען דאורייתא'ס לפי דיך רבי יהודה, אויב אזוי מה לי, וואס די חילוק אז ביי משקין זאג איך אז ס'ווענדט זיך ווי ס'האט אנגערירט, און לגבי שרץ זאגסטו מיר ניין, די גאנצע זאך ווערט טמא. דאס הייסט פון דעם וואס דו רבי יהודה ביסט מיר מחלק צווישן משקין מיט שרץ, זע איך דאך אז שרץ איז שטערקער ווי משקין, און משקין האט עפעס א שוואכקייט אין זיך, אבער לפי וואס איך האב יעצט געלערנט אז רבי יהודה האלט אז טומאת משקין איז דאורייתא, הא ראי' דו זעסט דאך אז איך האב א ספק אויף מיין כלי צו די טמא'נע וואסער האט עס אנגערירט צו נישט, זאגט ער אז ס'איז טמא, אויב אזוי וואס מאכסטו מיר א חילוק צווישן משקין מיט א שרץ? פארשטיי איך נישט, איז משקין מטמא א כלי מדאורייתא? אויב אזוי איז עס די זעלבע זאך ווי א שרץ, איז עס נישט מטמא די זעלבע זאך ווי איז טומאת משקין צו א כלי נישט אזוי שטארק, אויב אזוי פארוואס ווען איך האב א ספק זאגסטו מיר אז ס'איז טמא, איך זעה ס'איז דאך עפעס א שוואכערע זאך, סאו ווי שטיי איך מיט טומאת משקין לגבי א כלי? זאגט די גמרא אמר רב יהודה זאגט רב יהודה אמר שמואל חזר בו רבי יהודה, דו ביסט גערעכט, דו פרעגסט א גוטע קשיא, דו האסט פארשטאנען לכאורה וויאזוי קען זיין אז רבי יהודה זאגט טאמער איך האב א ספק צו מיין משקה טמא האט אנגערירט די כלי אז ס'איז טמא, זאגט די גמרא חזר בו רבי יהודה, רבי יהודה האט חוזר געווען פון דעם, און ער האלט באמת, טומאת משקין צו מטמא זיין א כלי איז נאר דרבנן, און ממילא אויב האב איך א ספק צו מיין כלי האט אנגערירט איז געווארן אנגערירט דורך א טמא'נע וואסער, זאג איך אז וואס? ס'איז טהור, ווייל ס'איז נאר דרבנן, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט לגבי די קישן, אויב האט עס אנגערירט א משקה, זאג איך ס'ווענדט זיך וואו ס'האט אנגערירט, אויב זאג איך ס'איז א שרץ וואס איז א גאר שטארקע טומאה, אויב אזוי, דא זאג איך די גאנצע זאך ווערט טמא, און ממילא דאס איז געווען די ערשטע תירוץ פון די גמרא, אז טאקע החזיר בו, רבי יהודה האט חוזר געווען און ער האלט אויכעט אז טומאת משקה לגבי מטמא זיין כלים איז נאר דרבנן. רבינא אמר, רבינא זאגט ניין, לעולם לא הדר, ניין, ער האט נישט חוזר געווען, אוודאי ער האלט ווייטער, טומאת משקין צו מטמא זיין א כלי איז אוודאי דאורייתא, איי האסטו מיר געפרעגט אויב ס'איז א דאורייתא, וויאזוי קען זיין טאמער מיין משקין רירט אן די קישן, זאגסטו עס איז נישט אזא שטארקע טומאה, און ס'ווענדט זיך ס'האט אנגערירט פון אינעווייניג, ס'האט אנגערירט פון דרויסן, אויב זאגסטו טומאת משקין איז א דאורייתא, אויב אזוי וואס מאכסטו מיר א חילוק צווישן משקין מיט שרץ? זאגט די גמרא, הא במשקין ארבעים מחמת ידיים, הא במשקין ארבעים מחמת שרץ. זאגט ער ס'ווענדט זיך וואס די מקור הטומאה איז געווען. ביי אונז, דו ווייסט פארוואס ביי די קישן זאג איך אז וואס? אז איך בין מיקל און איך זאג ס'איז אביסל א שוואכערע טומאה, ווייל דא רעדט זיך עס אז די וואסער, די משקה וואס האט אנגערירט דעם קישן, איז געווען בעצם, ס'איז געווען א משקה וואס איז געקומען דורך ידיים, די גאנצע זאך פון ידיים איז נאר דרבנן'דיגע הלכה, און ממילא וויבאלד די משקין איז נאר א שוואכערע משקין, ס'איז נאר א שוואכערע טומאה, אויב אזוי זאג איך, די גאנצע ווענדט זיך, טאמער די טומאה איז געקומען אינעווייניג, איז די הלכה די גאנצע ווערט טמא, טאמער איז טאמער טומאה געווען אינדרויסן, אויב אזוי ווערט די אינעווייניגסטע נישט טמא. מה שאין כן, לגבי די כלי, ווען דו האסט געהאט די ספק צו די כלי איז געווארן טמא דורכן משקין, דארטן רעדט זיך פון משקין וואס איז געקומען דורך א שרץ, און ממילא היות די משקין די טומאה איז געקומען דורך א משקין וואס איז געווארן דורך א שרץ, אויב אזוי זאג איך דיר, טומאה, ס'איז טמא אינגאנצן, און ממילא זאגט ער ס'ווענדט זיך, אויב די טומאה איז געקומען מידיים, דעמאלס זאג איך אז די גאנצע זאך איז א שוואכערע טומאה, און ממילא זאג איך ס'ווענדט זיך וואו ס'האט אנגערירט, אבער אוודאי בעצם טומאת משקין לגבי כלים איז דאורייתא, נאר דא רעדט מען פון א שוואכע טומאה. מה שאין כן, לגבי די ספק, דארטן רעדט זיך אז די משקה וואס האט אנגערירט די כלי איז געווען א שרץ, ס'איז געווען א געהעריגע דאורייתא, און ממילא וויבאלד ס'איז א שטערקערע טומאה, דעמאלס זאג איך האסט א ספק, דאורייתא, און ממילא איז עס טמא. פרעגט די גמרא אזוי, אי הכי, אויב זאגסטו מיר אז וואס, אז אין וואסער אליינס איז דא א חילוק, וואס איז געווען די מקור הוואסער, פון וואס איז עס געווארן טמא, אויב ס'איז געווארן פון ידיים איז א שוואכערע זאך, אויב ס'איז געווארן מן השרץ דעמאלס איז א שטערקערע זאך. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי, אדתני במה דברים אמורים, שנטמא מחמת משקין, אויב אזוי, וואס זאגסטו מיר אז וואס, ס'ווענדט זיך אויפן קישן צו ס'איז טמא געווארן דורך משקין, צו ס'איז טמא געווארן דורך א שרץ, דו זאגסט ביי משקין איז עס שוואכער, אבער ביי שרץ איז עס שטערקער, אויב אזוי, פרעג איך דיר א צווייטע זאך, ליפלוג וליתני בדידיה, וואלט זיך געדארפט גיין מחלק זיין אין משקין אליינס, במה דברים אמורים במשקין הבאין מחמת ידיים, אבל במשקין הבאין מחמת שרץ נטמא תוכו נטמא גבו נטמא גבו נטמא תוכו. פרעגט אים א באמבע קשיא, אויב זאגסטו מיר אז אין וואסער אליינס קען איך מחלק זיין צו ס'איז געקומען דורך ידיים אדער ס'איז געקומען דורך שרץ, אויב אזוי וואס קומסטו מיר ברענגען א חילוק צווישן די קישן וואס איז טמא געווארן דורך א משקה אדער א קישן וואס איז דורך טמא געווארן דורך א שרץ, ליתני בדידיה, ברענג מיר די חידוש אז ביי די קישן אליינס ווענדט זיך איז עס טמא געווארן דורך משקין וואס איז געקומען דורך מיין ידיים, דעמאלטס איז עס א שוואכערע טומאה, איז עס געווארן טמא דורך משקין וואס איז געווען דורך א שרץ איז עס א שטערקערע טומאה, וואס קומסטו מיר זאגן א חילוק צו עס איז געווארן טמא דורך א שרץ אדער עס איז טמא געווארן דורך משקין, בלייב אין משקין אליינס און זאג, אויב די ס'איז טמא געווארן דורך ידיים איז עס שוואכער, איז עס טמא געווארן דורך א שרץ איז עס שטערקער, און ממילא פון דעם וואס איך זאג אז ער האט נישט געמאכט דאס די חילוק, נאר וואס, ער האט געזאגט אז די חילוק איז צו ס'איז געווארן טמא דורך א משקה, צו ס'איז טמא געווארן דורך א שרץ, און איז נישט מחלק אין משקה אליינס, זעסטו פון דא א ראיה אז ער האט נישט מחלק געווען אזוי ווי דו זאגסט, און ממילא אויב אזוי קום איך צוריק צו מיין ערשטע קשיא, אויב זאג איך טאקע אז טומאת משקין דא איז עס א שוואכערע זאך, לגבי דארטן וואו איך האב א ספק, דארטן זאגסטו עס איז א געהעריגע זאך און איך זאג ס'איז אסור מדאורייתא, אויב אזוי פרעג איך דיר לכאורה וואס די חילוק? ממילא זאגט די גמרא אלא מחוורתא כדשנינן מעיקרא, חזר בו רבי יהודה, נאר וואס, מ'דארף טאקע צוענדיגן אזוי ווי מ'האט געלערנט פריער, דו האסט געמיינט אז רבי יהודה זאגט אז טומאת משקין לטמא כלים איז דאורייתא, זאג איך דיר ניין, חזר בו רבי יהודה, רבי יהודה האט חוזר געווען, און רבי יהודה איז אויכעט מסכים אז טומאת משקין צו מטמא זיין א כלים איז נאר דרבנן, קומט דאך אויס, ממילא אויב האב איך א ספק דא אויף מיין כלי צו עס איז געווארן טמא, היות טומאת משקין לגבי כלי איז נאר דרבנן, אויב אזוי זאג איך אז ס'איז טהור, און ממילא פארשטיי איך אויך זייער גוט לגבי די קישן, אויב איז עס געווארן טמא פונעם משקין, איז עס אביסל א שוואכערע זאך, אויב אזוי מאך איך א חילוק צו עס איז געווארן טמא פון אינעווייניג אדער פון דרויסן. מה שאין כן טאמער ס'איז טמא געווארן פון א שרץ, אויב אזוי איז עס א שטארקע זאך, דעמאלס איז עס אינגאנצן טמא. און ממילא זאגט די גמרא אלא מחוורתא כדשנינן מעיקרא, חזר בו רבי יהודה, רבי יהודה האט חוזר געווען און געהאלטן טומאת משקין לגבי כלים איז נאר א דרבנן.